Tunia kikhop khom u hi ginchat lou hela kikhom khom ahiuvin. Ka sopipa Samu, Hen Samuel Changsan, 52 years maimai a bei jeng ding chu koima chan jong ginchat lou u ahin. Iti dan a chu, ta chu um thut jeng ham ti hi answer chu la kihethei dih pon, Pathen in agon chu hi jeng mai intin. 31st March ni chu a birthday ahin. Ka ucha uvin kei, Sweety, Muni, Samu chu ka houvun. A constituency langa aumin, keiho langa jingkah ahin, langa hin nilhah ahitan. Tapkong a koi koi ho, party ho, worker ho toh, koi koi ho toh a introduce in, video call abol in, Sweety vang chu video iti jeh ham in um thei pon. Chu screenshot chu asopinu Muni'n ana lan. Chuchu ka kihou nunung pen u hi. Ka datmo dan u chu ajinga, ajing kit joh hita, keiho dinga chu ajing hin nalai bep. Kho hetapoi, ti bou chu ka jauvin. Ahile kho hetalou chu themcha ipi ham hinte, revive nauvinte kiti chu. Abei tai hung ti jeng un. Datmo dan dan u chu. Keiho dede chu, kei chu Cuba lang pehpeh a um kahin. Central America langa khu. Ahile, ikhat, kum ni masanga kei ka dammo jeh a hi, ka kiat jeh a hi, USA a khu check up dinga ka che jing ahin, every 6, 7 months tobang khun. New York a ka um pet laitah ahi jeh chun, ka hung del loi thei un. Kei chun, ticket, ka insung mite dinga chu ticket jong umlou hahsa, plus ka medical result ho toh doctor ho kihouna dinga jong chu ka loinu toh ka chanu ka hung dalhah jeng ahin. Nei hete mun lang, ta chu ka hung lhun a, ka lhun, jan ni masa jan chun ka hung lhung un Delhi, jan hi jingkah chun Delhi a kon Guwahati ka hung lhung un. Chua chun nikhat GMC maiya cancer center ti ham ipi ham khat athah a khu, chua mortuary a chu alung chu ka ve uvin ka hung pui phei un. KWS Guwahati a taona ka nei un. Aban chun tua thekse nom khat thil khoh tah umin. Aban chun aloinu Judy alhan, Pilangkata, Guwahati kom, Meghalaya border ti ding hi jeng e, thinglhang mi tama tam chenna a khu, chulai a chu mi tam val lou lai. Chua chu ka pui un, ipi dia ka pui u ham tile, chikah lah a chu, hoiya na vui diu ham, hoiya na ikhat diu ham. Chu chu, mi jousen eidong un, laiya angailu, ajana pe nom, last respect, last farewell pe nom ho dimset jong chu ka he uvin. Kei dinga chu, mi upa dinga chu, hahsa lheh jengin, iti decide ding ham. Ahile khong khong chun, chilang jong hi, ani a kop tha dingin chun, keiho chun, alung chu ka pui un, gollhang hon hoitah in ajong un, ipi ham gamken lah in, Judy lhan kom chun ka jam un, ka tao un, ngaidam jong ka thum lhon un. Ani lhon un. Ajeh chu, Samu chun, ana sei ji hin. Judy koma, Judy koma nei vui diu ahi ti hin. Hivanga chu, chilanga hila, chilanga ho hinla, amu nom tuntun long long chu kihen, ngailu tuntun hen. Chu vang chu kihen. Hivanga chu, ipi, iti lom lom a na natoh ham chu, ana kihe phalou dan. Tunia ka jao le bou chu, pride, thangatpi. Kana sa mong mong, sopi khat kana nei u dan hi. Pathen in vang apui kin val jep e. Ama ma phat hin. Ipi lang, holol in kihethem nan tin. Ahivanga chu, chuchu, tulai, tua miho thuseina ho chu, ga ngai le. Thil tamtah ka hedoh un, ijeh a khat, i hung lut til uva, Deputy Speaker Assam a pa hung jong chu, na het lou mai thei u chu o. Ka phon lou chu o. Assam ipi ham Christ. Hello, chu chu hi na. Amaho lah a chu Christian group ma chu Samu chu convener na hi kit ham. Ipi pi hoilang Bible Society na job hitam hoilai lai ipi pi bol ham. Ta mo um jeng in. Chi, hello, chia vang hi chu. Oh, hi chu. Oh. Hen Samuel Sangsan, State Convener of the North Eastern Christian Forum, Assam. Chi hi lang jong chu kihelou. Hoilai lai a ipi bol tam jong hi ipi jong chu. Na ngai ni na it mong diu hi. Ken jong kit chu. Keiho ka it dan chu chom bele. Na, keiho it dan chu hile. I sopi pa, neo a kona kidai a, kichem lele a, kitot lele a. Angol ngol a kium ji. Khat langa serious a, na serious na thilbol ho chu na sa. Lai a hibang ka cousin ho, hi ol ol in hun introducing katin hivang chu ka pute ho jong chun phat hun mang un tin keiho insung mite phat jou a chu. Hivang chu Minthang te ho, Pakai Sung te ho toh, ipi pi cricket po, ngol ngol a na kichem ji ahin. Tobang a chu, chi sopi pau, ka sopi pau. Keiho chun family tobang a chu ka it u hin. Nangho chun, achom be mit na, na mu uva, chom lang tah na, gam lamkai, mi lamkai, ti di ham, leader, inspiring, ipi ham, lampi vetsah, hitale, mi tilkhou. Ama character khat ka vet vet le na, keiho sung na sanga hung lungdon kom teng leng. Mi khu hope apeh thei chu. Ama khat chu. Lung itiham khat a khu, hun sei sei in tin, thil hi um na, um thei tai nante ti a khu. Thil hi um, hun seidoh ji chu. Kidang tah a chu. Cha, ale, chu chu tua hi ahi. Tu kah la kum 15 a true calling politics lang pang ti tale. Ahin. Guhthim a chu Pathen langa hung chu hapan a na pang kit ahin. Ale, ama chu chomkhat chi masang thu ga sei nu, ga sei u te. College ana kai in, college hoitah Saint Stephen's Delhi a loupi tah, minthang tah ana kai hin. Chu chun UPSC a tup in hinla, iti them a boi jeh chun a succeed thei hih in, ahinla. Mi, anu apa, kanu kapa chu, hoitah ana jen ji chu, mi amaho pension na hung doh tau, Hyderabad na kona pension tauva, Guwahati a um u, hospital a pui ji, hoilai pui ji, ana jen ji, ipi pi bol, genthei tah a. Ration nasan ana joh ji chu, na het diu ba, na het lou diu ba. Tobang a chu ani khat. Chua chu hepa chu nung ajui in, politics abol un, chu hepa hung bei phen le chun, politics hung jop le, a true calling hung mudoh dan hi le kilom in. Chua kona chu, there's no looking back kiti chu hi jeng in. Chu chu, achom lang tah a chu, ama thusim chu, ahi jeng in. Keihon ka it mama jeng un, kei jong hi pension vah ding kahi tan, kum 3 tobang bou, kum 3 jong lhing talou in. Kihung ki pension in tin in lang ho hi, kihung in tin, ipi ti di ham. NC Hills langa ama toh kivop lele in tin ama chu nom tah member hin tin hilou le, EM hi, EM beh hilou le member beh hin tin. Ama het, ama experience dungjuia North East le ipi ho hi. Nom tah hung ki pension in te kiti chu dream ana kibol in. Hinla thei lou jeng hi jeng in. Tua hi ka hung teng le ama um talou ding hi jeng in. Ipi hilou. Ijat ipi mihem in gel vang a chu Pathen in phatsah lou le chu hung hi thei lou hi jeng in. Hinla a thil natoh ho hi vetna hi le ija, i vet sanga tuni lha, tuni deh deh a ka ja u le ka kitai mama jeng in. Inspiration ahin. Chi hi, ijo a khoi ham speaker in ti banga chu kum 50 val jep ma bon chi jat hi tohdoh thei le ho dinga chu kitilkhouna ilah diu ahi ti hi message hi hoi kasa mama jengin. Janhi dung ho chun kahung doh a kon chun kasutheina ho jouse chun kakap, kakap jengin. Sei ding kahe ji pon. Tuni hi kathanom dom e. Nom a kasah vang chun kathanom dom mama jengin. Ti hi la, ipi hileng phat hi ache sot thou tan. Tua hi ka insung mite ho hi phat themcha cha kape nom in, first introduce bol ing katin, masapen a kanu sopinu neopen Nulal hin ama hung pan thei hi, Manipur langa kona ahin. Manipur lang ngen hiuvin na, hun introduce ban ban in. Kanu Lal jong thu hun sei intin tua khong ga dang ga introduce ing katin. Abana chu hile U Manglen hi hintin, Paotinmang Doungel, ama hi DGP pa, bodybuilder. Tunai cha a hung Guwahati a kap Mister Assam la 60 plus a hung ate. Ama hung hi Pathen langa hung hat na hat hin. Chomkhat phat hung mang intin aman jong. Adang chu le an asopi pa le ama noiya le U Christopher Doungel ama hung IPS mama DGP rank ana kai. Hin, DGP jong chu ana hi di hin, hinla, gamsung boi jeh a chu iti ti ham boi cheng chungin, na hethem gam hel un. Adang chu hile ban ban a chu hung ding cheh leu chun, che kapu teu minthang ahin, cha ho anoiya Pakai Sung, Noble, Reserve Bank a minthang chu hile, Income Tax a Commissioner ahin, Guwahati a um, Delhi a um. Thom minthang, James Singson tia joh na het diu ba ha. Na ja jap jap diu hin tin. Ama jong phat hung mang intin. Kachanu, Deikim jong hung um doh, hung doh thei in tu le le chu hung vah doh in ga ding ti. Alen pen. Ale, dang chilanga ho dong hi un khat ning katin. Kaloinu chu hung thei lou in hima, kaloinu unu Marengi ahin. Aloipa ma, U Mama, Zodintluanga Ralte, ex-minister, ama chu, amani jong hi, U Mama sopinu Sangte toh ahung thei un. Chulong Judy, Samu loinu Judy, inkote ho, a unu, naote ho, koi koi, aloipau te ho toh group tam, group li le nga, mi five, how many? Seven? Eight of them. Mi get, ha? Mi sagi. Please, please stand up. Mo, hi, Judy unu hin, Judy naopa loinu ahin, adang ho, um sau sau un, hoilai lai ding u ham. Chu chu hin, please. Ama, U Mama chu, minister, ex-minister pun jong thu sei in tin Mizoram ho party thu in, party katin, ama thalheng in na. Adang chu le cousin ho jong chu um sau sau un, vahnu te, u cha jong chu hung ding un lang, lam vah te ho, Ngampu hita le, vahnu, Ngampu, Thennu, Doctor Lalpu. Chu jong chu, chang vahnu jong thu sei in tin. Ipi long, chainan kei phat mana, he vang ma ban in Nulal in hun sei jom pe un tin. Keiho kichai jou teng le, pute phat jong chu hinan tin, hun phong nauvin tin. Ale, ipi long, Pathen lou, Pathen tunia thilbol ho jouse hi, Pathen, ima jouse hi, Pathen in eipui jiu, adeh deh a, sopi pau Samu pui jeh a, tobanga hi, lolhingna ka ja thei un, ka kithangatpi uvin, tupan jong ka bonchau, na bonchau Pathen in eipui pui un tin, chi chu, ka kipah uva le, ka phat man chu hi pon in tin. Samu loipa khat jong, Sanju jong chu um in, cha ama, adang dang, please, cha ama loi ho hi, Karbi Anglong lang a kona hiuvin, Karbi Anglong, no? Di bu ya. Sudir, aloinu tong hing hin. Adang dang ho jong koi koi ho hung sau sau un aloi ho jong chu jan hi ache tauvin, khat chu ni ni jong anga un. Chu ta chu hin. Mi jouse nang chu ti ngai jing u hin.